buke. Lah kok sing garing dalan bayine nggak masuk akal saja nih. Tapi nikilah ternyata ahline wong biyen riyadhah tirakat seneng puasa dongane ampuh dongane mandi. Mulane wong biyen ketika ketemu macan nang alas kiai kita wong biyen hanya donga sumbung bukmun sapi turute macane melayu terbirit-birit malah macane sing wedi. Maka wong biyen ketemu hewan buas niku kathah tapi ndak ada manusia sing diterkam kali hewan buas. Malah hewane buas wedi karo manungsane. Kenapa wong biyen seneng tirakat, wong biyen seneng puasa, wong biyen seneng qiyamul lail. Mulane wong biyen mari macan ora wedi, ari bedil ora wedi, ari granat Jepang ora wedi, ari meriam Belanda ora wedi. Ning jaman seniki jenengan mari kemping melinjo pada wedi. Azabone berjalan santai. Jangan diari ping linjo langsung nyekeli dengkul. Ayah kuning. Arane asam urat encoken. Jenengan dimaring ping linjo azabone berjalan santai. Maaf nggih, maaf nun sewu sangat. Niki kula mboten lagi body shaming niku mboten. Wong biyen ora ana sing lemu, Bu. Kurus langsing kabeh. Padahal harusnya wong biyen malah kudune lemu apa serakah rakus sampai godhong jambu pucuke sing nom doyan. Mangan jagung sejanggel-janggele, Bu. Peleme si cilik si pentil dipangan doyan. Ki mboten? Wong biyen kudune lemu, Bu. Secara kana mangan ana uyek krekel. Anak panganan cara mereka apa ya krekel dan paham betul. Kaplek tuh ya. Kudune wong biyen ki lemu apa serakah apa be dipangan. Tapi wong biyen mboten nonton sing gemuk. Malah langsung kurus-kurus sedanten. Soale seneng tirakat, seneng puasa. Kita dimakmurkan dengan cara lah manganake anak obat diet iki. Nikulah sing akhirnya kita dimakmurkan, kurang riyadhah, kurang tirakat. Marana donga ora ampuh. Wong biyen zamane sifat ceklik, gelitarane si cepri kang gerbengi peteng dedet jalaran durung ana lampu listrik. Diane sangkir cilik terik-terik, hiburane nang musala jakri karo kicik. Anak heros pada pating kringi, petane ngeli pada pating klikik. Mangane aris gedang butin gaplek kang gresatan mendelik-mendelik. Bajune depare karung-karung gone tapa benik, awake gatal kena penyakit gudik. Kowe ngomong ketemu mburi ik iku dimikir diraci. Ane pantes nyong bayarane larang. Karena gelem mikir. Maka alhamdulillah niki berkah Ibu Marmo menika boten lepas gone syukur diparingi putra manut-manut sampai diparingi putra mantu mon alhamdulillah yo ayu yo santri alhamdulillah. Kembali malih dados arane wong lanang nyambut gawe kerja niku kehormatan bagi seorang laki-laki, wibawa, karisma. Karena ketika seorang laki-laki hanya memilih wong wadon diningkai sebab segi wong wadon, maka ketika berumah tangga terbentur suatu masalah mesti sing wedok ngomongnya ala plus ngodek-ngodek. Iku mesti sing lanang ora gelem kerja tapi sing wadon anake wong sugih. Ketika sing lanang males mesti sing wadon nyentak, Pak. Jadi bojone krasakaken pola lah ya. Kemutan. Bapakne bojo karo aku kan modal kolor-kolor tok. Allah karim. Jajal wong lanang dibegitukan oleh wong wadon, nelangsan apa mboten? Nelangsa bapakne jago modal kolor-kolor tok, tapi kan ana isine. Akhirnya dadi tukaran dina-dina. Maka jangan salah, ketika dulu Kanjeng Nabi masih muda belia, umurnya 25 tahun, ternyata sudah punya tekad yang besar. Gipun menika menghibah seorang wanita yang istimewa. Gipun menika Sayyidah Khadijah, seorang janda 2 kali. Tapi beliau janda bukan sembarang janda, beliau janda terhormat. Bahkan dalam riwayat
beliau ketika ngantos jadi janda 2 kali ternyata sudah mempelajari Injil kali Taurat. Dados wong cerdas. Diwastanilah janda terhormat pertama karena dari keluarga yang sangat-sangat bijaksana dan sugih. Yang kedua, beliau walaupun janda tapi menjaga marwahnya sebagai seorang single parent. Yang ketiga, yaitu seorang janda yang ternyata sugih, saudagar, kaya raya, pinter, golek duit, tajir, melintir. Dan yang keempat disebut janda terhormat karena Sayyidah Khadijah janda ditinggal sedo, ditinggal wafat. Jadi suaminya 2 kali menikah, Sayyidah Khadijah 2 kali menikah, suaminya itu sedo terus Bu, sehingga diwastanilah beliau janda terhormat. Berarti memang sudah dari sejak lama kalau ada janda dapat bujang itu suatu prestasi. Umarmu menunggu janda ulih bujang pe anane prestasi. Oke, luwian ngarang mani luwian micin nemen. Udu luwian udu turan jenengan janda. Masya Allah. Hadis riwayat Abu Dawud. Kelak di akhirat ketika Kanjeng Nabi membuka pintu sorga, nembe dibuka sorga di seketik, tiba-tiba ada yang nyelonong. What is nyelonong? Nyelonong is a blodos. What is a blodos? Blodos is a nyeruntul. Siapa itu yang nyeruntul? Nembe dibuka lawangnya nasi nyeruntul. Sinten sing nyeruntul? Dia seorang ibu rumah tangga yang pipinya kehitam-hitaman, tangannya kapalnya kasarnya baru dan kelapa. Dan yang ketiga, dia seorang ibu rumah tangga yang kalau naik motor riting kanan beloknya kiri. Tapi bukan seorang ibu rumah tangga. Dia adalah seorang janda ditinggal wafat oleh suaminya dan memutuskan untuk tidak nikah lagi. Dialah cari nafkah ngomongin anak-anak yatimnya. Dia berhak di akhirat masuk surga dengan cara nyeruntul. Hebat apa hebat? Keren apa keren? Mantep apa mantep? Mantep tapi kan randa. Mereka majasen nonton randa. Kata kumarmu, ya Allah. Tapi randa bukan sembarang randa. Yang dimaksud tenggine hadis riwayat Abu Dawud adalah randa ditinggal mati. Sedo mati titik ben mati. Randa ditinggal sedo. Jadi kalau randa cerai, sorry maaf ya, nggak ada urusan. Soalnya begini, kalau janda ditinggal cerai atau pegatan, kan ada mantan suami, ada mantan istri. Walaupun sudah pisahan, mantan suaminya tetap wajib ngasih nafkah sama anak-anak kandungnya. Walaupun udah gak bersama dengan mantan istrinya, ataupun ada janda sebab ditinggal wafat oleh suaminya tapi nikah malih, berarti kan bojo sing saiki nampani sing wadon melu golek nafkah, maka yang khusus bisa nyeruntul manjing swarga yang gue adalah seorang randa ditinggal sedo. Tapi jandanya Sayyidah Khadijah adalah janda terhormat. Karena nopo pinter, cerdas, IQ-nya tinggi, kitab Injil, Taurat, kabeh wis dipelajari. Sampai-sampai Sayyidah Khadijah niku masya Allah tiang yang sangat menjaga marwahnya, maka beliau diwastani janda terhormat, larisnya luar biasa. Kabeh ngantri kepingin ngepet bojo. Tapi Sayyidah Khadijah betul menentukan yang jadi suaminya adalah harus dari keturunan Nabi. Niku dongane Sayyidah Khadijah. Dan terus ada doa yang hanya dikabul oleh Gusti Allah untuk satu orang di dunia ini. Ini doanya Sayyidah Khadijah. Dulu Sayyidah Khadijah setelah ditinggal sedo oleh suaminya, dia kemudian doa, ya Allah, paringilah kula bojo seorang nabi yang mulia. Doa ini ku terus dan ternyata diijabahlah. Sayyidah Khadijah menika kagungan garwa nggih pun menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Dan ketika kita sekarang kok mau doa seperti itu, sorry ya, sudah tidak dikabul oleh Gusti Allah. Iya, soalnya anggere kok ternyata ndonga ya Allah paringalah kula bojo seorang nabi ingkang betul-betul mulia. Ternyata bojone karo Sarmin. Masa bojone Nabi Sarmin? Ya ora pas kan, Bu? Hanya untuk Sayyidah Khadijah. Mulane kula diwastani seorang wanita yang amat sangat istimewa. Karena ternyata pikantuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, janda yang sugih, tajir melintir, tapi Kanjeng Nabi pun sudah menyiapkan mahar yang fantastis kan akan melamar mengkhidbah seorang wanita yang istimewir. Orang istimewa ngaji istimewir karena saking tajir melintir. Kanjeng Nabi niku nggih piyai ingkang cemekel nyambut gawe jadi pedagang yang jujur. Mula wis nyapaken banda kangge melamar Sayyidah Khadijah. Maka Mas Fakhri, menurut Kanjeng Nabi, saapik-apike mahar itu memang boleh dibiayai orang tua, boleh dimodali oleh saudara, boleh dimodali oleh keluarga. Niku boleh. Tapi menurut Kanjeng Nabi, saapik-apike mahar adalah dari jerih payah keringatnya si calon pengantin. Maka dulu ketika Nabi Adam alaihissalam diturunkan dari sorga, Nabi Adam itu pisah kali Siti Hawa. Akhirnya Nabi Adam melakoni taubat. Ketika sudah puluhan tahun taubat, nembe taubat ditampi oleh Gusti Allah, kepanggih malih kali Siti Hawa teng satu perbukitan. Nah nikulah bukit-bukit niku sing diwastani Jabal Rahmah ngantos dumugi sak menika. Yen niku bukit cinta, bukit kasih sayang, sebab ternyata kepanggihnya Nabi Adam kali Siti Hawa. Tapi Nabi Adam mikir, ya Allah, ketemu wong wadon iki maning. Biyen aku nang akhirat, nang swarga, dikeluarkan dari swarga hanya gara-gara ngemeki wong wadon mangan buah khuldi. Lah ku angger wis tobat itu terima aku ngemek maning, itu dosa maning aku. Pimen carane ya ben aku ngemek dadi halal. Bingung. Akhirnya Nabi Adam tidak punya duit sepeser pun, yang akhirnya Gusti Allah ngutus malaikat Jibril untuk turun ke bumi memberikan modal mahar kepada Nabi Adam alaihissalam. Apa maharnya? Ternyata berupa sholawat. Sholawatnya mau sudah dilantukan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi, sallallahu alaihi wasallam. Iku arane sholawat wajib. Tapi yang lebih masyhur sebenarnya adalah sholawat mahar, karena ternyata memang sing ngajari niku malaikat Jibril. Tapi barang pun diajari menika Nabi Adam alaihissalam jur ternyata menggunakan sholawat niku nggih menghibah lamar Siti Hawa, sing akhirnya didadosaken lah menika terkenal dengan sholawat Jibril. Aslinya niku sholawat mahar, karena ternyata sing maca sholawat menika sepindah dan supaya rezekinya tambah lancar, rezekinya tambah barokah. Pengantin baru harus memperbanyak sholawat mahar. Pengantin lawas, pengantin bodolan pengantin, ya silakan membaca sholawat mahar. Monggo sareng-sareng ben pengantin lebih banyak. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam.
ngajine sampai jam 1 subuh. Ibune kuat. Sampai jam 1 subuh kuat. Bapaknya sanggup. Bapaknya sanggup, ibune kuat, aku ora melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa minallahumma. Seorang laki-laki diperbolehkan golek wong wadon dinikahi. Yang pertama sebab sugih, tapi jangan jadi prioritas utama. Ketika kok wong lanang ternyata uli wong wadon sugih, sapa wong wis ora seneng. Tapi jangan jadi prioritas utama, karena nek sing wadon luwih sugih, berarti sing lanang harus punya iman yang kuat. Agamane kudu luwih pinter, harus inovatif, kreatif, dedikatif, independen, dan harus punya effort. You know effort? Effort niku bahasa Cilacap, mungkin ini jasa langka. Effort niku adalah usaha, ikhtiar. Karena sing wadon luwih sugih, berarti sing lanang kudu cemekel nyambut gawe. Karena ternyata uli anake wong sugih, justru malah oleh anaknya wong sugih repot, Bu. Nah ini ya aja suka melarat, Bu. Adile Gusti Allah, ada si miskin, ada si melarat. Arane mau milih, ya jelas milih sugih. Berarti kan sing sugih berarti bojone karo sing melarat. Ya ora apa-apa, berarti harus adile Gusti Allah ngaten. Yang pertama sebab sugih. Ternyata kok golek wadon langka sing sugih, carilah wong wadon dinikahi. Yang kedua wali jamaliha, dari cantiknya. Namanya wong wadon, Bu, apalagi berumah tangga. Saya sama Mbak Hana jelas lebih ayu Mbak Hana. Ya iyalah. Soalnya Mbak Hana wis payu nyong durung. Kula kali jenengan lebih ayu jenengan. Karena apa? Ibu rumah tangga adalah makhluk Tuhan yang paling cantik. Bahkan ternyata sibuknya ngungkuli presiden, cerdasnya ngungkuli insinyur. Kenapa? Setiap wanita cantik, seorang ibu rumah tangga, dari pagi sampai ke pagi lagi, tina-tina isinya pegawaian. Ulang, arane wong wadon dari mapan turu nanti turu maning, tina-tina isinya pegawaian. Jago pantakan isar bertakok. Bayangkan seorang ibu rumah tangga setahun anaknya papa. Kucing apa marmut? Sing gede dikira nang geger, sing cilik dikira nang ngarep karo nempeng. Bisa buring gendong ngarep gendong sikile karo ngepel lantai. Kasruk. Bisa tangannya karo merajang bawang. Ya Allah, garane wong wadon ayune luar biasa. Dari subuh nganti subuh meneh, masya Allah, bar subuhan istri kadek tumang ngopeni bocah asal sampai gerabang ngubah pakai bocah sekolah. Barang kesal saya bengine gelem melumah. Kawit lebar subuh wis ngedusi bocah lambene bocah dulang bocah diantar maring sekolah, anaknya sekolah ibune nang omah. Kadek tumang nyaponi ngomah, ngepel, nyuci, masak, zuhur nembe rampung. Masya Allah. Bar sholat nembe duhuran, berduran terus qailulah, istirahat turunan. Ibu nembe turunan, nembe ngelancana geger, suami pulang dari kantor Kuala Lumpur. Sawah. Bapaknya bali sekang sawah, buka lawang mlebu omah. Ibu lagi turunan, kok bapaknya ngucap, wong wadon kolek duit isine turunan gebabure kebo. Ora ngerti, kawit isuk nganti isuk mani isine dina-dina pegawean. Maka namanya perempuan, Mas Fahri, apa maling bahana ya Allah. Masih disegel. Segel wis dibuka ini. Tapi arane kok malah dereng malam pertama iki. Ya Allah. Ganti ngajine aja nganti jam 1 Bu ya. Alas jebule pantesan Mas Hari pucet nemen. Belum bukan segel jarene kumarmu ya. Enggak apa-apa Mas Fahri.
Oh sabar banget. Mulane aku kan mau gawe kasih langkah sambutan, langkah pidato Pak Kiai Pak Lurah niki supaya nggone ngaji rampunge gasik. Patang dina punjul seminggu durung malam pertama. Mas Fahri, salah satu tujuan orang menikah niku kasrotu an-nasl. Saya ulang, kasrotu an-nasl, ingin meneruskan generasinya, ingin meneruskan keturunannya. Maka ketika seorang laki-laki mendekati istrinya malam pertama Mas Fahri mandi dulu, siramin adus badannya bersikur seger. Habis mandi terus wudhu. Kenapa habis mandi kok wudhu? Padahal antara mandi kalau wudhu kan bersih hadis. Tapi mandi, habis mandi terus wudhu supaya badannya bersih, suci plus steril. Habis wudhu terus sholat sunnah 2 rakaat. Habis sholat sunnah 2 rakaat ngetuk pintu sing alon. Bapak, assalamualaikum. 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 Jawab Mbak Hana. Waalaikumsalam. Bareng buka lawan terus pakai wewangian Mas Fahri. Habis pakai wewangian terus tadarus Quran sejus utawa wangi. Kesuwen. Loh, jarene kepengin dua anak soleh-soleh. Niki ada buat tata cara, ora percaya takon karo Pak Kiai Bunyai, takon karo Ustadzah Marmu. Mandi, wudhu, sholat sunnah, pakai uangnya, terus tadarus Quran. Habis tadarus Quran, terus maca zikir ping 250. Ini dicicil kali tisu. Ben bengi suli 250, zikir 250, maca sholawat 250. Dadi zikir sholawat kuli 500, akhirnya ora sida. Kebablasan subuh tekan isu. Oh, tapi anggar dilakoni Bu insyaallah putra-putri saleh-salehah. Tapi ya jarang sih bisa nglakoni kayak gue, Bu. Tapi kayaknya bapak mamane aku bisa nglakoni ngene matune kayak gue. Maka Mas Fahri, kalau Anda nanti sudah dalam keadaan darurat itu wis ora kanthi. Wis ora kanthi apa ya? Bandreng. Kayak dusta boporan kuwi bandreng. Tapi karena bahasane wong ngerti kene majasem bandreng yang kemana lah. Jadi kalau Mas Fahri sudah dalam keadaan bandreng ya baca Fatihah nggak apa-apa Mas Fahri, tapi baca Fatihahnya yang runtun dari Bismillah, Alhamdulillah sampai waladhdallin, amin. Di samping Fatihah ada doa khususnya. Mas Fahri udah bisa doanya atau belum? Ternyata pun paham, alhamdulillah pun dipun paringi pirsa. Nek kelalen mangke tanglet kali Pak Muhammad Jamil. Bapaknya dewe iki ora apa-apa, mbok kelalen kan bisa delingan. Maka niki adab juga ketika malam pertama khususnya keluarga nginep nang ngene dulure kabeh. Oke, aja nang dalem kok bengi nginep nang gone tanggane. Ana kejadian soalnya tanggane kula pas malam pertama jebule kamare pengantin niku sebelah karo kamare wong tuane. Ternyata malam pertama pengantin matur ngucap, "Mas, aja turun dingin lah. Aku penasaran kanca-kanca kowe kado. Ayo buka kita gobain kayak gue, Bu." Pas buka kado ternyata sepatu. Dijajal lah nganten wadon. Nganten wadon ngucap, "Mas, kok sesek ya?" Bapaknya jawab, "Iya nok, anggar malam pertama pancen sesek." Mulane arane rumah tangganan aib tidak boleh keluar kamar. Lagi aib saja tidak boleh keluar kamar, apalagi sampai keluar rumah. Artinya apa? Aib orang bebojonan, apalagi masalah bab ranjang. Niku ndak boleh amat sangat
keluar sampai keluar kamar dicerita-ceritakan niku mboten arep. Kalau aib niku harus betul-betul dikukuh raut bisa keloron, tidak boleh aib itu sampai keluar kamar. Lagi keluar kamar saja tidak boleh, apalagi keluar rumah. Arane mertua ya maaf ini, kadang ada loh mertua sing tegel cerita ngandak-ngandakna ala mantune dheweke. Ana Bu, cerita alami mantune dheweke. Cerita-cerita kena karo wong abung kebangetan. Aku di mantu wadon tangine kawanan. Males. Ora bisa masak. Tangi turu ku langsung jegang jagung. Malah gari takon gari masakan. Kok malah takon masak apa? Mulane niki lagi nopo bahwa kalau sudah rumah tangganan nabung nyelengi supados misah damel omah piyambak. Itu bukan berarti anak boten bakti karo wong tua. Cuma arane wong tua ngomongi anak itu boleh. Tapi cakel buntute aja dicakel gulune. Nek dicakel gulune kuwi arane wong tua ikut campur. Tapi nek nyakel buntute anak menika dilos rumah tangganan tapi tetap diparingi pengarahan. Jangan ikut campur. Soalnya nopo banyak naudzubillah min dzalik rumah tangga anak hancur gara-gara wong tua niku terlalu ngatur. Arane wong tua Bu kepingin duwe anak mantu sing apik go anake. Kan ngaten nggih? Tapi nek ngenteni cocok orang nanti tekan kiamat ya orang mungkin ketemu cocok nek hanya sekedar boleh cocok. Arane wong tua niku kudu bijaksana atas pilihan anaknya lanang. Anak wis milih, maka orang tua sampun berpikir insya Allah niki jodoh yang terbaik untuk anakku lanang. Mudah-mudahan anakku lanang bisa jadi imam yang soleh, bisa menjadi contoh teladan untuk istrinya dan bisa menjadi anak yang tanggung jawab. Seperti itu dengan yang sepuh. Maka laki nopo aib tidak boleh sampai keluar kamar. Kecuali memang ada suatu permasalahan yang ternyata laki-laki dan perempuan suami istri mboten saged memecahkan, silakan Anda cerita. Ning gone cerita kudu hati-hati. Malah justru anak mantu cerita karo mertua aja malah antuke cerita hanya kepada orang tuanya sendiri. Justru malah nek anak mantu cerita karo mertua, "Mak, niki anu bojone kula aku tarane jenengan niku masak senenge sayur nopo nggih." Seperti itu kan contoh kecil. Kalau hanya sekedar anak masalah, cerita mari mamane dhewe, wong tuane dhewe, ya jelas mamane dhewe yang belani anake wadon. Tapi ketika anak mantu dekat dengan ibu mertua, cerita apa yang jadi permasalahannya yang susah, maka pasti ibu niku paling pirsa. Berarti kok gari ngerti ari anak lanang. Anak lanang jebule anak mantu kok lemah lembut. Nek awe ngerti karo bojomu aja nganggo bahasa sing kasar, nganggo bahasa sing halus, dibimbing diarahkan supaya akhirnya ketika anak mantu bisa bekti karo mertua, maka kan bojone ngene ku sing lanang ngucap berarti bojoku bekti karo wong tuaku, maka ya kudu bekti karo wong tuane dheweke. Arep sing lanang ngucap, "Anu Dek, sayangku, ayang Ndek, awakmu sebekti karo mamaku. Mana siki awakmu gari pilih anu nengok mamamu. Anake aku nembe gajian, tuku ini tuku itu, ora ketan setitik ngamploki mari mamane." Kan akhirnya ada pengertian seperti itu. Karena napa? Anake wadon menika mantu wadon bareng karo mertuane. Maka nek hanya sekedar golek cocok, nanti kapanpun mboten wonten cocok ya Bu. Jeneng manusa niku lah kathah kekurangane, maka kita orang tua harus mampu melihat arane bocah sinom nembe rumah tangganan pasti kathah masalah, pasti kathah ujiane. Maka seorang laki-laki mampu memilih wong wedok dipilih karena memang sugih, yang kedua karena cantiknya. Tapi cantik seorang perempuan ya kudu dirawat karo si lanang. Arane anyar enggal lawase lawas. Arane anyar selesai bakal bodol. Arane bodol rusak niku nggak harus dibuang. Rusak itu kan bisa didandani. Maaf ya, seorang laki-laki nanti umur 70 tahun niku sih bisa produktif, sih bisa manaki. Misalnya mau lihat bahasanya masih produktif Bu, nanti tekan usia 70 tahun. Mulane nek anak kaki-kaki
oleh perawan, tetep si perawane niku bojone tetep bisa meteng. Tapi maaf, wong wadon Bu, usiane wis mencapai 40 tahun mundur. 50 tahun niku kan wis murag. What is a murag? Monopause. Tapi rusak niku kan gak harus dibuang. Rusak niku kan bisa didandani. Barang lawas niku malah antik kalau dijaga dan dirawat. Maka ketika rumput tetangga hijau, rumput sendiri dong dirawat. Istri tetangga cantik, istri sendiri dong dimodalin. Betul? Laras? Sekali-kali wong wadon nggih Pak, wong lanang. Sekali-kali wong wadon gawe jenengan dicak maring mall. Kadang para karo kota Tegal iki dicak teng mall nggih Bu nggih. Ora usah digawa mall, digawa Alfamart wis seneng. Wong wadon niku paling seneng shopping, semuting, rebonding, balancing, sepuring. Sekali-kali wong wadon kon pada pedicure, manicure, aja ngertine mung kukur-kukur. Karena nisa hukum harsul lakum fa'tu harsakum annasyitum wa qaddimu li anfusikum wattaqullah al-ayah. Artinya istrimu adalah tempat bercocok tanammu, maka datangilah tempat bercocok tanammu itu bagaimana saja kau kehendaki, dan kerjakanlah amal soleh untuk dirimu dan bertakwalah dumateng Gusti Mbak Hana. Bu, kita wadon ternyata teng Al-Quran digambarkan sawah, ladang, kebun, tegalan, tempat bercocok tanam guys. Tenang saja, ini ayat Quran bukan untuk merendahkan derajat wong wadon. Justru yang istri digambarkan sawah karena sawah adalah tempat untuk menghasilkan. Sawah dan hasil panennya api kan kudu dirumati. Orang mau dipaculi tok Pak. Wong wadon dipun supados duwe anak ingkang sae, hasil panene sae, pilihkan bibit yang unggul, lamone sing berkualitas, tukul suket kudu diwatun. Kurang banyu kudu dialiri air. Wong wadon kudu dibanyoni. Dibanyoni kuwi dialiri air. Dialiri air kuwi dibanyoni. Dialiri air itu dialiri kasih sayang, dialiri pendidikan, dialiri akhlak yang baik. Maka seorang perempuan itu hatinya betul-betul lembut. Maka kaya dene tulang yang bengkok, maka terlalu keras ngene nglurusaken ya salah, terlalu lembut banget ya ora lurus-lurus. Maka wong lanang kudu paham, arane wong wadon pancen makhluk Tuhan yang paling istimewa dan unik. Maka antuk yang didipun dengan bahasa yang indah kemutan. Mas Fahri, wekdal kala wingi jateng Indramayu, Anda telah berjanji setelah akad nikah ijab kabul membaca sirah taklik. Mas Fahri baca sirah takliknya begini. Sesudah akad nikah saya atas nama Muhammad Zuhal Fahri Adam bin Bapak Muhammad Zamroni berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan menepati kewajiban saya sebagai seorang suami dan akan saya pergauli istri saya yang bernama Rohana Munazizah binti Bapak Warmin dengan baik muasyarah bil ma'ruf menurut syariat agama Islam. Apabila saya terhadap istri saya tersebut meninggalkan istri saya selama 6 bulan lamanya, dan atau saya tidak memberikan nafkah wajib kepada istri saya selama 3 bulan berturut-turut, dan atau saya menyakiti badan jasmani istri saya, kemudian istri saya tidak ridho mengadukan halnya kepada pengadilan agama, kemudian istri saya membayar uang iwat maupun ganti sebesar 10.000 rupiah, maka jatuhlah talak saya 1 kepadanya. Lelea Pengauban Indramayu, Senin 19 September 2022, tertanda wok Fahri. Mas Fahri, Mas Fahri wok tanda tangan. Nanti
Tapi Mas Fahri sudah berjanji akan mendidik, melindungi, melindungi. Jadi kebablasan melindungi. Tapi memang harus melindungi. Kan udah sah menurut agama dan pemerintah. Jadi melindungi itu adalah kewajibannya Mas Fahri kepada Mbak Hana. Mas Fahri sudah berjanji akan mendidik, melindungi, mengayomi dan melindungi Mbak Hana dengan baik, muasyarah bil ma'ruf menurut syariat agama Islam. Maka sewaktu-waktu Mas Fahri lagi di kantor, nangdalan anak gadis ireng manis, irungnya mincis, lambungnya tipis, meringis-meringis, aja digubris. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Ada yang tantram sama istri sendiri. Kemutan waktu jenengan lamar Mbak Hana, Anda jauh-jauh dari sini, dugi dalamnya Mbak Hana pamit ke Pak Warmin. Siapa Pak Warmin? Bapaknya Mbak Hana. Menika Mas Fahri pamitan kali biasa kue. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa kue? Fahri. Pan apa? Awakmu ketemu ini? Sepindah Pak, dalam menika silaturahmi. Kaping kali pun gadah niatan suci, kula badhe mangkhitbah putrinipun panjenengan. Awakmu demen karo anak wadon. Mboten demen Pak, badhe kula ajak ibadah bareng kali kula. Pani nemen ngajak ngibadah nang wong. Nyambut gawe apa kowe? Kula ngene kerja ya jenenge bocah nom tasih pelajaran. Alhamdulillah tiang sepuh kula didik agama, dados namanya rumah tangganan, masalah rezeki niku pun dijamin karena wong nikah niku buka dua dalan. Yang pertama dalan rezeki, yang kedua dalan bayi. Pak Warmin nangin Indramayu kelepek-kelepek. Ya. Fahri. Jebule awakmu ya pinter nyambut gawe jan jebule awakmu ya keluarga santri. Ya. Mana anak wadon arane Hana gawanen dadi bojomu. Tapi eling, Hana wis 21 tahun aku sing ngempani. 21 tahun Hana urip nyong sing didik Hana. Ning walaupun 21 tahun aku nggone didik ning Hana pan selawase seumur hidupe pan bekti ngabdi dadi bojomu. Maka seketika awakmu ngesuk dadi bojone Hana, didikkan Hana kanthi kasih sayang, dididik nganggo bab agama, diajak ibadah, kon taat karo Gusti Allah. Tapi ketika awakmu bosen karo anak wadon, aja sampai anak wadon dikebuki, aja sampai anak wadon dikamplengi, aja sampai anak wadon dikamplengi, dikebuki, ditaboki. Karena ketika anak wadon kok wis awakmu bosen karo anak wadon, aja disia-sia. Tapi balik nang ngene, aring lelea, aku Warmin. Pada orang duwe aku sanggup numpani anak wadon. Rungokna Rifa, Ri. Bukan nganti kadung las teman pengantin lanang. Ini tidak hanya Warmin. Setiap orang tua itu kepingin anaknya itu hidup bahagia dengan pasangannya. Laras Bu? Bayangkan Bu, jenengan wis nglairaken, wis gedhekna modal dina-dina tirakat berakat tinggalan kepingin anak saleh-salehah. Tapi bareng anaknya dibojo nang wong, urip ora bahagia malah dikamplengi digebuki. Nelangsang mboten? Langsang. Lha ngucape seperti itu. Loh, setiap anak biyen Mbak Hana lagi bayi pun nangis dina-dina nganti digendongi nang ibune. Tak lelo cap mana aja pijar nangis anakku sing ayu rupane yen nangis ndak ilang ayune. Ada karo latihan nyong Pak Zamroni ya omong. Pak Zamroni dia kayak wis tau. Kan ada karo latihan. Ben esuk duwe bojo ora kakek. Niku lah arane wong tua Bu,
bagi cilik ngene ditembangin dina-dina disolawati dikiri supados napa supaya anake mriku bener-bener uripe bahagia berkah. Makanya kita tanggung jawab Mas Fahri gede luar biasa. Sampai tenggene salah satu kitab dijelaskan ketika kita bangkit dari liang kubur di setiap jidat kening kita akan muncul nama bapak kita. Walaupun sing ambil ibuke tapi ternyata sing muncul nama bapak niku di jidat anak. Berarti tanggung jawab seorang laki-laki niku berat. Bukan nanggung sekedar tanggung jawab atas dirinya sendiri, tapi bertanggung jawab atas nama istri dan anak-anaknya. Niki laki nopo arane wong lanang boleh memilih wong wadon. Pertama sebab sugih zahire sugih atine. Yang kedua karena cantiknya seorang perempuan ikut cantik intelektual, pinter ngaji, bisa menjadi wanita yang solihah, dididik kali seorang laki-laki yang tanggung jawab, maka lebih bisa mendidik anak-anaknya, dipilih karena cantiknya. Yang ketiga, wong wedok dipilih niku karena nasabnya, karena keturunannya. Karena ternyata oh bapak ibune jebule keturunan ini merak, atau oh jebule tiang sepuh adalah seorang kiai, mesti anaknya santri. Saya ngepet mereka wong tuane niku adalah keluarga yang paham dengan agama, kula pet sebab ternyata dari keturunan yang baik. Tapi ternyata digolet langkah sing ayu, langkah sing sugih, langkah sakang keturunan nasabnya ingkang boten patoso saya ataupun dari kalangan biasa-biasa saja, maka paling mentok nomor sekawan karena agamanya. Saya pilih walaupun wong tuane ora pinter agama, tapi ki bocah arane santri, paham dengan agama, nyong bojo sebab agamane pinternya luar biasa. Soalnya arane wong wadon ya suki ya ayu pinter agamane, keluargane apik niku langka, Bu. Nek akeh Pak Zamroni mesti nambah siji maning. Tapi karena langka dados sing dipilih menika hanya ibu marmu seorang. Aku mau diceritani karo Ustazah Marmu. Dulu sebelum sukses Pak Zamroni pernah kerja muni usaha, Pak Zamroni mau nyepeng di 20.000 diparingaken lah karo Bu Marmu. Ayang embek Bu Marmu jawab, iya Mas Al, aliran listrik. Mantan tahun aku Pak, ngene iki Bu, aku sebisa nyedung ngapuran namun aku turun bisa nyukupi kebutuhan keluarga. Malah aku nyekel duit 20.000. Moga-moga awakmu bisa ikhlas nerima. Aku nyedung ngapura ya Bu. Apa jawabannya Bu Marmu? Gak apa-apa Pak, aku demen banget di bocor ireng kayak sampean. Bocor ireng bangga Pak, aku ngireng pakai keunggulannya. Kepisan keunggulannya wong ireng tahan lama. Yang kedua anti gores. Ora gampang lecet. Dan ketika wong ireng pendek keunggulan ora gampang luntur. Udanan ya ireng. Ngisor lampu padangan ya isi ireng. Ada. Teman pakai bocireng kayak jenengan wong ireng gede tanggung jawab. Insyaallah orang mengecewakan Pak. Dan aku demen banget. 20 mungkin insyaallah Pak halal bersih barokah gawe manfaat go keluarga ya Pak. Pak Zamroni nangis. Terus merangkul Bu Marmu, ya Allah, aku nyana mamane. Te bocah paling ayu, sengalang jagat raya mencasemnya. Matur nuwun ya Mak. Awakmu gelem ngancani aku. Panane seprana seprene. Syukur banget kerangkul bisa nggo seminggu ya Mak. Bu Marmu jalan ngendika insyaallah Pak. Niki 20.000 ora munggo seminggu tapi bisa gue setahun. Gue tuku tanggalan kalender. Jebule Bu Marmu malah lebih pinter. Lamun menungso dicoba lawan kesenangan lan kemewahan.